Go. Umbok. Ano na siya? Umbok? Umbok. Nawala. Na gano'n na out of focus. Go. Cute na wala pa yung kamera ko gagi. Kanina. Sabi wag maingay ka nag-record eh. Go! Ay, alerto na sa akin. Anong ibon yan? Akala mo na di pa rinig. Kung nasa may nasunod sa likod mo, ay! Respect the animals. Sa paligo, pinasturboyo ko. Nabuang na gulo ibon na eh. Oh, picture. Sabi siya nakapanty pa eh. Tikling! Tikling! Stop. Tikling